2025 tassaavoq ukioq inuuninnut allanngorfiusoq. Siorna mittarfik Tårniani aaffissoperatøritut sulivunga. Amerlanerit assigiittarput. Suliagut assigiit, suleqatit assigiit, kisianni isikkivik allanngorartuaannarpoq. Mittarfik illoqarfiup qaavanippoq. Ullut tamaasa takusinnaasarlugit imaq, qaqqat, sila allanngoriartortoq. Suliffiup avataani inuuneq arriitsuuvoq. Illoqarfeeraq. Inuit taakkoqqinnaat takusarpagut. Saneqqutsigaangatta ilassiortuaannarpugut. Ulapaarfiunngilaq. Rutiniaqqit pisaritsut ullullu eqqissisimanartut. Niuertarfituannguarput qanippoq. Ukiuunerani pisiassat killeqarput. Pisiassat timmisartukkut tikittarput. Nalunartaqaaq suut tikittussaanersut. Ilaannikkut ileeqartarfiit imaqarpiarneq ajorput. Ilaannilu iluatsitsisoqartarpoq. Pisarineqarsinnaasut atorluaannartarpagut. Kaffillertoqartillugu inuit katersuuttarput. Kaffillerneq nuannertaqaaq. Nerisassaaterpassuit kaagit pinnguaatillu. Suliffiup avataani anaanama unnuisarfiani ikiortarpara. Tikeraat ingerlattarlugit annikitsunillu ikiortarlugu. Angerlarsimaffinnguanni kaffiliortarpunga, filminik isiginnaartarpunga, hyggersuarlungalu. Immikkut ittunik pisoqarneq ajorpoq, kisianni eqqissisimanarpoq. Pinngortitaq qaneqaaq, piniartut aalisartullu sikukkut ingerlaartarput sæson malillugu. Kisianni 2025-mi aqqut allanngortippara. Suliffimmi tunuarpunga, piareersalerpunga, arriitsumik inuuneqaq backpackinnut poortulerlugu.